Gündoğdu Bey'im. Uyanık olasın beyim. Allah seni hainlerin tuzaklarından esirgesin. Amin. İnşallah onları bulur gelirsin. İnşallah. Bulursun da obamızı yakan bu ihanet biter. Sen hiç meraklanmayasın Gonca Gül Hatun. Gayrı kavuşmamıza hiç kimse mani olamayacak. Sen yavaş yavaş hazırlıklara başla. Şu iş hallolsun, döner dönmez senin nikahımı alacağım. Bilesin. Hadi selametle. Allah yolunu açık etsin beyim. Hayma Hanım. Seninle konuşmak isterim. Gel otur kızım. Anlat bakalım. Hayma Hanım. Tuğtekin Bey'im olanlardan sonra deliye döndü. Ne yapsam boş. Gözleri görmez. Kulakları duymaz oldu. Eğer onu durdurmazsak çok kan dökülecek. Kızım, Tuğtekin'in yaşadıkları hiç kolay değil. Korkarım bundan sonra öğrenip yaşayacakları da öyle. Sana gelince, sen artık bir bey hatunusun. O bir nehir gibi coşup köpürüp çatlayıp yırtınsa da sen ona dingin bir umman olacaksın. O sana dökülüp durulacak. Ne yaşarsan yaşa, bu söylediklerimi sakın unutma. Bundan gayrı her dara düştüğünde küçük bir kız çocuğu gibi bana gelme. Gerçek bir bey hatunu gibi dimdik dur. Gonca Gül Hatun'u Karakayalara nasıl göndereceğimi bilirim beyim. Merak etmeyesin. Eyvallah Artuk Bey. Öyle bir tuzak kurdun ki Ertuğrul Bey'im. Muzaffer olacaksın bilirim. Lakin hakikatler tek tek ortaya çıkınca başlayacak asıl cenk. Gümüştekin denen o sinsi çakalın ifşa olması her şeyden önemli beyim. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır Artuk Bey. O da Hakk'ın tuzağından nasibini alacaktır. Gündoğdu Bey yola çıkmaya hazır Ertuğrul Bey. Bizim de attığımız her adımı takip ederler. Eyvallah. Sıra sende Artuk Bey. Avı yeme çekmenin vakti gelmiştir. Eyvallah beyim. Hoş gelmişsiniz beyim. Hoş bulmuşuz. Atınız hazır. Nalları yeniledim. Buyur. Dilediğiniz vakit binebilirsiniz. Eyvallah usta. Sağ olasın. Ya! Ha!